Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơdah. Ră ruai kơ ană ƀuôn sang ta tui duah sem hăng kiăng hmâo tơlơi đăp nang, laih dơ̆ng tui ƀuh klă kơ tơlơi hơdip thâo krăn kơ bruă tơlơi čang rơmang. Anŭn yơh ayŏng adơi ah, plơi pla ƀuôn sang, ƀơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbơi, ƀơi anih čar Thái Lan anai. Mơ̆ng ta gơ̆t ôh kơ tơlơi čuh lum kơ ană tring čar kơmar ta. Laih dơ̆ng kiăng brơi tơlơi dưi kơ ană plơi pla ta čư̆ čan ta. Pap ñe met wa. Yơh. Tơlơi dưi kơ ană tring čar kơmar ta ră anai lĕ abih bang bruă yua mơ̆ng tơlơi hơdip ta ƀuh ră anai lĕ lu hăng tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt met wa. Tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt kơmơi kiăng tă anai rĭm čô ta thâo. Tơlơi hơdip bruă mă kơ ta pô. Rĭm sang tơlơi hơdip phara phara. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi hơdip bruă mă ta khŏm sa jơlan. Laih dơ̆ng hăng thâo krăn. Ta dŏ ngă hlŭn kơ arăng ră anai. Anŭn anai ƀuh lĕ met wa ayŏng adơi plơi pla ta, đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai, ƀu hmâo đuaĭ đač ôh. Đuaĭ yua kơ lŏn čar, đuaĭ yua kơ tơlơi kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ ană čư̆ čan, ană biă, kơnung čô ta, kơnung djuai ta pô. Anai ta đuaĭ. Ƀu djơ̆ lĕ đuaĭ kiăng pơdrŏng sah ôh, tơlơi pơdrŏng sah lĕ lŏn ala ta pô met wa, tơlơi pơdrŏng sah. Tui ih hmư̆ ƀing Yuan, ñu čŭp čur čŭt dơ̆ng ta pô hiư̆m ñu lĕ, ƀing alah đuaĭ mă bruă, alah mă bruă yơh, đuaĭ hyu. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh, lŏn ta ñu mă laih, mă brơi ană dăm ană dê ngă hlŭn laih. Ta đuaĭ kiăng hmâo tơlơi hơdip. Tơl anai lu met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, ră anai kơmơi kiăng mơtă mrô sa met wa khua mơdôn. Dŏ pơ čar tlăp tăp ngư đa dih yơh, blung hlâo, kơ ta ih ƀuh laih, dŏ pơ plă tơngan arăng. Ta yua arăng ta tơlơi đaŏ, ră anai tơlơi đaŏ lu plơi. Kơmơi hmư̆ ră ruai lĕ tơlơi đaŏ lĕ thâo plih. Tơlơi đaŏ anai ƀu găl anai tơlơi đaŏ mơkŏn, tơlơi đaŏ mơkŏn anai tơlơi đaŏ mơkŏn. Tơlơi đaŏ kơ sa Ơi Adai đôč met wa. Sĕ anŭn mơ̆ kơ tơlơi mơ̆ng ră ruai anai, hăng tơlơi bruă mă. Ta mơnuih Đêga. Khă dêh arăng lĕ ta Yuan, ta Mi, ta Prăng, ta mơnuih Đêga, ta ƀu thâo wơr ôh. Đa đa lui lĕ, ƀu hmâo yua tah hiăp kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta pô. Hiăp hĭ tơlơi Mi, hiăp hĭ tơlơi Yuan anai đa. Ih ƀuh. Yua hơget lĕ, tah Yuan ta nao Yuan ta hiăp Yuan ñu găl. Tui kơ mơ̆ lu wơ̆t, ih ƀuh yơh. Yuan sa čô đôč ta pluh čô nao gum hiăp abih tơlơi Yuan. Ƀơi anŭn ta ƀuh ñu čring yơh. Anai yơh. Laih dơ̆ng mơ̆ kơ bruă kơ tơlơi đaŏ ƀu lĕ tah. Tơlơi đaŏ hiam, tơlơi đaŏ klă, ƀu hmâo soh sat ôh tơlơi đaŏ. Samơ̆ soh ta ƀu tơngă tui ôh. Iâu laĭ laih, Ơi Adai brơi laih, kiăng brơi dơ̆ng. Ơi Adai pơdah laih, kiăng pơdah dơ̆ng. Hiư̆m pă lĕ. Hơget kơmơi kiăng ră ruai anŭn lĕ. Ơi Adai brơi laih, ta hmâo pran jua krăp hrơi mông. Ơi Adai ñu kiăng ta ngă. Ƀu djơ̆ Ơi Adai pia rơbŏk hă, čŏng hă. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă Ơi Adai pia hmâo ôh. Ơi Adai ñu brơi ta mơnuih dăng mơnuih, djru dăng pô. Đa pô lĕ, ƀuh kâo anai iâu laĭ mơai lĕ kâo Ơi Adai ka ƀu lĕ kâo, lĕ kâo. Ñu ta ƀuh Ơi Adai brơi laih kơ ñu či lĕ ñrăng pral. Ơi Adai kiăng ñu ngă. Yua anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Anai ih ƀuh lŏn čar tăp ngư ta anai tar ƀar anih. Kơnuk kơna plư ñu ngă sang jơnum sĕ ta lĕ, čroh ia ană lŏn čar tăp ngư ta. Hnoh ia. Yuan yơh pư̆ yơh, yơh pia yơh rŏk ñu. Pia yơh rŏk đa mơ̆ yâo suai, đa rôp. Yơh pia yơh tơm djăp anih yơh. Hiư̆m pă ñu tơm, ñu ngă sang jơnum djăp anih yơh. Kiăng rĭm blan ñu dŏng tuh jia kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh mơ̆ đaŏ Ơi Adai anŭn. Anŭn ñu lĕ đaŏ kinh doanh. Nhà thờ kinh doanh, ƀu djơ̆ nhà thờ, ñu iâu thờ cúng Đức Chúa Trời ôh. Lu mă hơnai lŏn čar tăp ngư. Plơi anet ñu tơm sang jơnum anet mơ̆, plơi prŏng ñu tơm sang jơnum prŏng mơ̆. Samơ̆ tơlơi anai ană ƀuôn sang ta ka ƀuh ƀơi. Laih dơ̆ng ngă mục sư thâo pih hăn dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Mục sư ñu ngă mục sư hăn ñu tơ 3 thŭn. Ƀôdah 4 thŭn đôč hăn mục sư ñu. Ñu hiư̆m pă mục sư ngă hmâo hăn ta, hăn si yŭng dơ̆ng kơ ƀu thâo. Anŭn ƀing ană ƀuôn sang met wa ta tơña rai kơ mơi, mơi kăn thâo thâo tlaih čun mơi ayŏng adơi ah, tăp ñe. Kơ tơlơi ngă mục sư anai, yua dah hlơi hrăm kơ ñu thâo. Samơ̆ mục sư đa lĕ tơ kơ ƀuh lĕ tơ ră ruai arăng ruai ayŏng adơi met wa mơtuan ta tơ čar ñu anŭn mơ̆ ƀuh phung sang hmâo sa čô mục sư mơ̆n. Yua kơ tơlơi tơm tơ anŭn ñu brơi tơlơi anŭn, tơlơi anŭn ñu kiăng ta pơrŭng pih pang ta pô. Mục sư lĕ kơnơ̆ng mơ̆ boh plơi tlâo boh plơi sa čô kơ mục sư. Lĕ phiăn anŭn kah mục sư phŭn anŭn. Anŭn kah ƀing mục sư arăng lĕ mơnuih Lêwi. Mơnuih Lêwi lĕ ñu ngă kơnơ̆ng yơh mơ̆ mông, yơh lĕ dram gơnam arăng, ñu ƀơ̆ng dram gơnam arăng pơyơr anai yơh, mơnuih Lêwi. Ƀu hmâo hmua hmâo lŏn ôh. Ƀơi ƀing mơnuih anai čô pơkŏn, pơkŏn đôč anŭn hmâo lŏn pui ƀơ̆ng. Hmâo hmua, pla gơnam, hmâo. Samơ̆ lĕ kiaŏ tơ rơnŭk tơlơi phiăn đưm tăm lĕ mơnuih Lêwi lĕ jing mục sư ta lĕ. Ñu hmâo ngă hmua, kơnơ̆ng ƀơ̆ng gơnam dram arăng pơyơr ñu anŭn yơh. Rơnŭk ta hmâo phara anai. Pơ ñu ngă hmâo tui ñu ih ƀuh yơh. Hă anai tui anih kah anih huyện Phú Thiện. Hrơi juh ngă mục sư, hrơi sa dua lĕ ngă công an. Hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai. Găl mơ̆. Lĕ anŭn ta ƀuh ñu čring ñu ƀu găl ôh. Anai Yuan ñu hŏk ta mơ̆ lợi dụng. Ñu plư dăng ta pô. 3 thŭn anai hrăm mă ngă mục sư yơh. Ngă mục sư hiư̆m klĕ yơh. Kiă kriê nao sang jơnum anai, nao sang jơnum adih. Samơ̆ mục sư ñu lĕ ñu hmâo hăn. Đa 2 thŭn, đa 3 thŭn đôč, đa 6 blan mục sư ñu hmâo mơ̆. Abih anŭn pơjưh yơh hmâo ngă mục sư tah. Pơ ƀu hmâo ngă mục sư anai ñu tui ta ƀuh kiă ta hrăm anai ñu tui mơ̆. Kơ tơlơi ñu hyu, iâu lĕ pơkơrăng. Anŭn hă anai Yuan ñu lĕ ñu iâu nhà thờ kinh doanh. Ngă sang jơnum kơ ƀu sĭ mlĕ. Anŭn dah ta tui kơsem lu mơnuih ta ră ruai anŭn, ƀuh bruă ñu ai ñu wĕ kâo kơnơ̆ng Ơi Adai đôč. Bruă ñu ai ñu ngă, ñu kơkuh rup trah tŭ tŭ kâo kơnơ̆ng nao sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai đôč. Samơ̆ djơ̆ mơ̆ ih ta lĕ kơkuh pơpŭ Ơi Adai met wa, ayŏng adơi plơi pla. Hmâo soh ôh. Samơ̆ ta pơhmu tŭ ih pơmĭn mă. Sa čô pơdjă rơdêh. Ih pô đĭ ƀơi rơmŏk. Hiư̆m pă, pô djă rơdêh dêh ñu kơdâo mơ̆ng plông djơ̆ mơ̆, ih kơdăt đuaĭ tlaih mơ̆n, mơ̆ tlaih. Ăt tŭ kơdâo hrăm ñu mơ̆n. Pô bum ta tui pô dăng bum ta, anai yơh. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơmơi tlaih čun kơ ră ruai lĕ, ră anai kơ tơlơi met wa ih ƀôn sang lĕ kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai. Đaŏ hiam yơh, samơ̆ ta lĕ đĭ tăm rơmŏk arăng tui lĕ arăng kiăng. Tơlơi đaŏ Yuan yua pơhiăp Ơi Adai anŭn mơ̆n, Jrai yua pơhiăp Ơi Adai anŭn mơ̆n, Mi yua pơhiăp Ơi Adai, ha sa sa đôč, samơ̆ bruă ngă ih ƀuh yơh. Đa tơm tơlơi đaŏ anai djơ̆, đa tơlơi đaŏ anai ñu brơi, tơlơi đaŏ adih ƀu brơi. Pơ brơi tơlơi đaŏ anai, brơi tơlơi đaŏ adih brơi, hiư̆m pơhiăp ñu phara hă. Anŭn mơ̆ mơta ayŏng adơi plơi pla met wa ta, dŏ anih lŏn čar tơpơngư adih, tơdah ƀing ih găn kơ tơlơi anai tơña kơ ñu. Huĭ dah pô hră, pơkah Yuan ñu pha thơ anŭn, kơ djơ̆, ih nao pơ Yuan. Anai pơsa pô pơhiăp Ơi Adai yơh. Hră phŭn dŏng, hră pơkŏp đăp. Hră lơ̆m pơkŏp phrâo anai. Anai yơh. Yuan pia Tân Ước, Cựu Ước. Kơ sa đôč. Kơ sa hiăp pô hră anŭn mơ̆. Brơi anai jơnum anai, jơnum anai ƀu brơi, anai jơnum adih kơ brơi. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai. Anŭn tơdah ƀing ih bưp kơnuk kơna tơña, ih brơi ih tơña tơ ñu, brơi ñu pơblang brơi tơlơi anai. Tơm čô Ơi Adai. Dŏ sang Ơi Adai anŭn mơ̆n. 10 pô sang ăt pơhiăp Ơi Adai anŭn mơ̆n. 1000 mơnuih ăt pơhiăp Ơi Adai anŭn mơ̆n. Či kơ thâo tlaih anai yơh. Anai chính thức ta ƀuh đa đong tăm Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng tôn giáo, lợi dụng quyền con người, laih dơ̆ng kiăng sĭ mlĕ kơ ană čar kơmar. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơ tơlơi ră glai, kơ tơlơi tôm klôm met wa ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih ƀuh klă. Yua ta ƀuh lu mơnuih kơ tơlơi čring ră ruai kơ tơlơi anai lĕ ta đing mơ̆ kơ tơlơi hơdip. Đa lĕ tơlơi đaŏ anai tơlơi đaŏ adih. Ta lăng pơñen anŭn hiam biă ƀu djơ̆ ta nao đaŏ kơ ngă sĭ mlĕ ñu anŭn ôh, ta đaŏ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ta nao sang jơnum ñu anŭn ôh Ơi Adai dŏ. Ơi Adai dŏ rĭm čô mơnuih. Pô ƀai ngă hiam, pô ƀai hmâo dua tlâo čô iâu djơ̆ anăn ñu, ñu huĭ. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni ayŏng adơi ƀôn sang ah, kơ tơlơi mơčih, tơlơi yet lê, mơtă mơtăn. Tơdah arăng tơña tơ ih, ră ruai. Tơlơi đaŏ anai djơ̆, tơlơi đaŏ adih, brơi ñu mă brơi pơhiăp Ơi Adai ƀing ih lăng. Djơ̆ mơ̆ pơhiăp Ơi Adai kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, quản lý, pơhiăp Ơi Adai ñu pha. Hội Thánh Tin Lành ñu iâu tư gia. Ñu pha thơ. Hội Thánh Tin Lành Maranai ñu pha thơ. Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ ñu pha thơ. Anŭn djơ̆. Pơ kơ ha sa Ơi Adai đôč, boh hiăp ha sa mơ̆n, hră ha sa mơ̆n, hiư̆m pă lĕ. Pơ kơ anai, anai ñu brơi, tih ñu ƀu brơi. Tơlơi anŭn ñu ƀu găl tơlơi phiăn. Anŭn ayŏng adơi ah plơi pla khăp ing mông anai hlăm 7 mông 10 mơnit kơ mơi mơčah. Rơkâo pap pap, ñu khăp pap, abih bang tơ ih sem lăng. Rơkâo tơ ih kah pha brơi lu mơnuih thâo tơlơi video kơ mơi. Laih dơ̆ng brơi hmâo pran jua hur har mơdah đĭ krăp brơi mông ih ƀuôn sang khăp. Bơni abih bang.